Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah amma ba'dah. Alhamdulillah, pada kesempatan kali ini kita melanjutkan mutolaah kitab Fathul Qorib dengan makna pesantren bahasa Jawa. Kita memulai kitab Toharoh. Sudah masuk ke kitab Toharoh. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala, nafa'anallahu bihi wa bi'ulumihi wa bi'ulumi sa'iri salafis solihina fid dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Kitabu ahkamit toharati ay hadza kitabu ahkamit toharati. Utawi iki iku kitab kang mertelaken pira-pira hukume toharoh. Wal kitabu utawi kitab lughatan ing dalam makna bahasa iku masdarun masdar bimakna domi kelawan nganggo maknane kumpul, wal jam'i lan tegese kumpul. Wal kitabu utawi kitab lughatan ing dalam makna bahasa iku masdarun masdar bimakna domi kelawan nganggo maknane kumpul, wal jam'i lan tegese kumpul. Wastilahan lan utawi kitab ing dalam makna istilah iku ismun jeneng li jinsin kadueh jenis minal ahkami saking pira-pira hukum. Wastilahan utawi makna kitab ing dalam makna istilah iku ismun jeneng li jinsin kadueh jenis minal ahkami saking pira-pira hukum. Jadi kitab secara bahasa itu maknanya kumpul. Secara istilah kitab itu adalah nama bagi jenis dari beberapa hukum. Nama bagi jenis hukum. Misalkan membahas toharo berarti kitabu ahkamit toharo. Membahas sholat berarti nama bagi jenis hukum sholat. Kitabu ahkamis sholah, kitabu ahkamis zakat, kitabu ahkamis siyam, kitabu ahkamil haji, kitabu ahkamil buyu'i, dan lain-lain. Amal babu anapun utai bab jabe amma fasmun mongko iku jeneng linau en kaduweh werna mimma saking perkara semada kang manjing apa ma tahta zalikal jinsi ing dalem ngisore menika jenis. Amal babu anapun utai bab jabe amma fasmun mongko iku jeneng sebuah nama linau en kaduweh macem werna linaun kadueh warna mimma saking perkara semada kang masuk semada kang manjing apa ma tahta dzadikal jinsi ing dalam ngisore menika jenis. Sedangkan bab itu adalah nama bagi macam yang ada di bawah jenis tersebut. Misalkan kita butuh haroh, ada bab wudu, ada bab tayamum, dan lain-lain ya. Jadi kitab toharoh babnya bab wudu, bab istinja, bab tayamum, dan lain-lain. Wa toharatu bi fathit ta'i. Wa toharatu utai maknane toharoh bi fathit ta'i kelawan dan fathah huruf tone toharoh lughatan ing dalam makna bahasa iku an-nadzafatu bersih. Wa toharatu utai makna toharoh bi fathit ta'i kelawan nganggo makna kelawan dan fathah huruf tone toharoh lughatan ing dalam cara bahasa iku an-nadzafatu bersih. Wa amma syar'alan anapun utawi toharoh ing dalam makna syarak atau istilah jabe amma iku fafiha mongko iku ing dalam toharoh makna syar'an tafasiru utawi andeni piro-piro pentafsiran sifat tafasiru kasirotun kang akeh. Wa amma syar'alan anapun toharoh ing dalam makna syarak iku jabe ama iku fafiha mongko iku tetep ing dalem toharoh makna syar'an tafasiru utawi ono penafsiran utawi ono piro-piro penafsiran sifat tafasir kasirotun kan akeh. Toharoh secara bahasa itu bersuci atau bersih, dan secara syarak menurut istilah toharoh itu banyak sekali penafsirannya, banyak sekali macam-macam definisinya. Minha iku setengah saking tafasir qauluhum utai pengendikane fuqaha. Minha iku setengah saking tafasir qauluhum utai pengendikane fuqaha rupane qauluhum utai toharoh iku fi'lu matus tabahu bihi as-sholatu.
Utai toharoh mana syara iku fi'lu manglakoni perkara sematus tabahu kang den wenaaken bihi kelawan nglakoni ma apa sing den wenaaken as-sholatu nglakoni salat. Utai toharoh iku fi'lu manglakoni perkara sema tustabahu kang den wenangaken bihi kelawan nglakoni ma apa sing den wenaaken as-sholatu salat. Toharoh menurut salah satu penafsiran adalah melakukan sesuatu yang ketika melakukan sesuatu tersebut diperbolehkan sholat. Berarti misalkan aimin wuduin, maksudnya dari wudu, melakukan wudu, yang wudu itu bisa menyebabkan diperbolehkan sholat. Nah, itu namanya toharoh. Aimin wuduin berarti wudu termasuk toharoh. Awal ghuslin dan hadus juga termasuk toharoh. Aimin wuduin tegese saking wudu wa ghuslin lan adus wa tayamumin lan tayamum wa izalatin najasatin lan ngilangi najis. Ya, jadi wudu, mandi, tayamum, menghilangkan najis itu termasuk bagian dari toharoh. Karena melakukan wudu, mandi, tayamum, izalatin najas itu termasuk sesuatu yang nanti bisa memperbolehkan melakukan sholat. Wa amat tuharatu anapun utawi tuharoh bidomi kelawan den domah tonek tuharoh jabe amma fasmun iku jeneng libaqiyatil ma'i kadueh kekerine air, sisa air. Amat tuharatu anapun utawi tuharoh bidomi kelawan den domah huruf tonek tuharoh jabe amma fasmun mongko iku jeneng libaqiyatil ma'i kaduwe sisa air. Kalau tuharo toknya di domah maka itu nama bagi sisa air atau bekas air bersuci. Walamma kana lan dalam sumangsane ono opo alma'u banyu iku alatan dadi alat litoharoti kaduwe sesuci. Walamma kana ing dalam sumangsane ono opo alma'u banyu iku alatan dadi alat litoharoti kaduwe sesuci maka jabel lama istadroda mongko nusuli gunem melanjutkan pembicaraan siapa al-musannifu Mbah Musannif li anwa ilmiyahi maring pira-pira werane banyu. Walamma kana ing dalam sumangsane ono apa alma'u banyu iku alatan dadi alat ditoharati kadue sesuci jabel lama istadroda mongko nusuli genem utawa melanjutkan pembahasan siapa al-musannifu Mbah Musannif li anwa ilmiyahi maring pira-pira wernane banyu faqala mongko ngendika sapa Mbah Musannif almiyahu allati yajuzu ayyasihu tatadhiru biha sab'un. Almiyahu ketika air itu menjadi alat bersuci maka Musannif melanjutkan pembahasan terhadap macam-macam air terlebih dahulu. Almiyahu tai piro-piro banyu alati yaitu miyah silah alati ya jusu kang wenang ayasihu maksudnya kang sah apa atadhiru sesuci biha kelawan miyah iku sab'u miyahin ana pitu piro-piro banyu. Ini gandengnya sab'u miyahin ana pitu piro-piro banyu. Almiyahu tai piro-piro banyu alatiyumiyah silah alatiya jusu kang wenang ayasihu maksudnya kang sah apa sing sah atadhiru sesuci biha kelawan biha kelawan miyah iku sab'u miyahin pitu piro-piro banyu. Ada 7 air yang bisa langsung untuk bersuci ya, langsung bisa untuk berwudu. Kalau sudah 7 ini sudah tercampur maka nanti berubah berbeda lagi. Tapi kalau ini masih murni, 7 ini masih murni, masih langsung bisa untuk bersuci. Rupanya 7 air ma'us samai sewiji banyu langit. Ma'us samai sewiji banyu langit ayin nazilu tegese banyu kang temurun minha saking langit. Wahua utai an nazilu minha iku al mataru banyu udan. Yang pertama air hujan itu langsung bisa untuk bersuci ya asal belum kecampur dengan apa-apa. Wa ma'ul bahri lan kaping pindone banyu segara. Ail milhu tegese banyu asin, banyu segara juga langsung bisa untuk wudhu asal belum berubah ya, belum tercampur sesuatu air segaranya. Wa ma'un nahri lan kaping telune banyu sungai. Ail khulwu tegese banyu tawar.
Wa ma'un nahri lan banyu sungai ail khulwud tegese banyu tawar. Air sungai, air kali langsung bisa untuk bersuci ya, asal belum berubah. Wa ma'ul bi'ri lan kaping papate banyu sumur. Wa ma'ul bi'ri lan kaping papate banyu sumur. Wa ma'ul aini. Wa ma'ul bi'ri lan kaping papate banyu sumur. Wa ma'ul aini lan kaping limane banyu sumberan, banyu pegunungan. Wa ma'ul aini lan banyu sumberan, banyu pegunungan. Wa ma'ul salji lan banyu salju. Wa ma'ul barodi lan banyu embun, banyu salju. Salju itu kalau dari atas cair, kalau sampai bawah padat salju. Kalau embun berbeda, kalau dari atas padat sampai ke bawah sudah cair, ini namanya air embun. 7 air ini semua bisa langsung digunakan untuk bersuci asal belum berubah, asal belum tercampur dengan sesuatu yang bisa menyebabkan berubah. Wa yajma'u lan ngumpulaken hadhihi sab'ata ing iki pitu banyu apa sing ngumpulaken kauluka pengucap sira. Wa yajma'u lan ngumpulaken hadhihi sab'ata ing iki pitu banyu apa kauluka pengucap sira rupane kulwa manazala minas samai au naba'a minal ardi. Ma sewiji perkara sema nazal ma sesuatu ma perkara sema nazala kang temurun apa ma minas samai sanging pira-pira langit, minas samai saking langit, au naba atau utawa cukul muncul minal ardi saking bumi ala ayi sifatin ing atase endi sifat sifatin kana kang ono apa ayu sifah iku min asli khilqati saking asal kedadiane. Ma perkara sileman nazala kang temurun apa ma minas samai saking langit au naba atau cukul muncul minal ardi saking bumi ala ayu sifatin ing atase endi sifatin kana kang ono apa ayu sifatin iku min aslil khilqati saking asal kedadiane. Jadi 7 air yang disebutkan tadi itu sebenarnya berasal dari 2, dari langit dan dari bumi. Yang dari langit ya berarti air hujan, air salju, air embun ya. Itu dari langit. Yang dari bumi ya air segara, air laut, air sumberan, air sungai, itu dari bumi ya. Sebenarnya 7 itu berasal dari 2, dari langit, dari bumi dengan masing-masing penciptaannya atau jalan keluarnya. Sumal miyahun uli utai biro-biro banyu ikut tangkosimu kebagi opo miyah tebagine ala arbaati aksamin ingatase papat biro-biro dunduman. Ahaduha utai salah swijine arbaatu aksam iku tohirun banyu kang suci finasihi ing dalam awak dhewe tohir. Mutahhirun turun nyuciaken li ghorihi kaduweh liyane tohir. Weru makruhin tur ora makruh apa sing ora makruh istimaluhu gunaaken tohir mutahhir. Wa huwa tohir mutahhir weru makruh iku alma banyu sifat alma al mutlaqu kang mutlak. Sumal miyahun uli utai pira-pira banyu iku tangkosimu kebagi apa miyah ala arbaati aksamin ing atase papat pira-pira dunduman. Ahaduha utai salah suwijine arbaatu aksamin iku tohirun banyu kang suci fi nafsi ing dalam awak dhewe tohir. Mutahhirun tur nyuciaken li ghairihi kaduweh liyane tohir. Ghairu makruhin tur ora makruh apa sing ora makruh istimaluhu gunaaken tohir. Wa huwa tohir mutahhir ghairu makruh iku alma'u banyu sifatnya alma'u almutlahu kang mutlak. Kemudian air itu dibagi menjadi 4 dari segi suci dan najisnya. Dibagi menjadi 4. Yang pertama air yang suci mensucikan tidak makruh menggunakannya, yaitu air yang mutlak, air saja, air yang tidak ada tambahan nama. Kalau air kopi berarti ada tambahan kopinya, ini air saja, air yang mutlak, orang menyebutnya ini air gitu ya. Mutlak ngan qaidin saking qaid tambahan nama sifatnya qaidin lazimin kang tetep. Mutlak tidak ada atau bersih dari tambahan nama yang tetap. Misalkan tambahan nama yang tetap itu air kopi ya, air kopi. Air kopi ditaruh di gelas, ditaruh di ember, orang menyebutnya air kopi. Berarti ada air tambahan nama kopi, ada qaid yang melekat, ada tambahan nama yang melekat dan
selalu melekat kopi itu. Berbeda jika melekatnya ke tempat, misalkan air sumur. Nanti kalau ditaruh ember menjadi air ember, itu namanya koid, tambahan nama yang tidak tetap. Ketika dipindah ke gelas menjadi air gelas, ke gayung menjadi air gayung, ke ember menjadi air ember. Itu kalau yang kopi itu dimana ditaruh di tempat manapun, maka akan tetap kopi. Jadi itu qaid lazim. Kalau qaid lazim nanti bukan termasuk mutlak ya, kebalikan dari mutlak. Qaid manfak atau qaid yang bisa berubah-ubah itu bukan mutlak tapi masih suci mensucikan. Fala yaduru, maka tidak berbahaya apa al qaidu qaid. Sifat al qaidu an manfaku kang pecah-pecah. Kang pecah-pecah atau kang berubah-ubah. Kalau koidnya tambahan namanya berubah-ubah, seperti tambahan nama pada tempat tadi, air sumur pindah ke gelas, air gelas pindah ke ember, air ember, itu tidak masalah. Fala yadurru. Tapi kalau koid yang lazim, tambahan nama yang tetap tidak bisa berubah-ubah, seperti air kopi, air teh, nah itu maka ini berbahaya, artinya sudah tidak mutlak lagi. Kalau ini walaupun qaid, tapi qaidnya manfak, ini masih tergolong suci mensucikan. Contohnya qaid manfak kama ilbiri. Kama ilbiri koyo banyu sumur, fi kaunihi ing dalam anane banyu sumur, iku mutlakon mutlak. Ya, air sumur, ada tambahan nama sumur, tapi tambahan namanya pada tempat, maka itu tidak masalah. Itu namanya qaid yang manfak. Nah, karena kalau tambahannya pada nama, ketika dipindah ke tempat yang lain akan berubah. Jadi itu namanya qaid, tapi yang berubah-ubah, yang manfak. Air sumur ditaruh di ember yang menjadi air ember, taruh di gelas menjadi air gelas, begitu. Itu yang pertama. Air yang suci mensucikan, tidak makruh menggunakannya, dinamakan air yang mutlak. Tidak ada tambahan nama, atau ada tambahan nama tapi yang tidak tetap, artinya yang berubah-ubah, itu masih termasuk mutlak ya. Tapi kalau tambahan namanya yang lazim atau qaid yang lazim, maka itu sudah tidak mutlak lagi. Wasani utai kaping pindhone iku tahirun banyu kang suci, mutahhirun tur munyuciaken, makruhun tur makruh. Apa sing makruh? Istimaluh gunakan tahir mutahhir. Makruh fil badani ing dalam badan, lafis saubi ora ing dalam pakaian, ora ing dalam klambi. Macam yang kedua adalah air yang suci mensucikan tapi makruh digunakannya. Makruhnya di dalam badan, artinya untuk berwudu atau mandi ibadah. Tapi tidak makruh untuk mencuci baju, tidak makruh. Cuci baju tidak makruh. Wa huwa utai tahir mutahhir makruh istimaluhu iku alma'u banyu. Sifat alma'u almusyammasu kang den panasaken srengenge. Al musakhkhanu tegese den panasaken den panasaken. Al musakhkhanu tegese dan panasaken bita siris syamsi kelawan labete srengenge fihi ing dalem mak. Bita siris syamsi kelawan labete srengenge fihi ing dalem air. Nah, maksudnya air yang suci mensucikan tapi makruh itu adalah air yang dipanaskan dengan panas matahari. Wa innama yukrahu lan pamestine den makruhaken. Wa nama yukrahulan pamestinya dan makrahaken apa musyammas atau musakhon saraan ing dalam syara, iku bikutrin ing dalam tetep ing dalam negara sifat kutun harin kang panas fi inain ing dalam wadah sifat inain muntobangin kang den cetak illa ina anak daini kejobo wadah cetakan saking emas perak lisifai jauharihima krono murnine bahane nakten. Lisifai jauharihima krono murnine bahane nakten. Kulang soli. Wa nama yukrahulan pamestinya dan makruhaken apa ma'ul musyammas sarangan ing dalam cara sara, iku bikutrin ing dalam negara sifat kutrin harin kang panas fi ina ing dalam wadah sifat ina muntobain kang den cetak illa ina anak teni kejobo wadah cetakan
wadah cetakan emas perak. Kalau wadah cetakan emas perak maka tidak makruh. Li sifai jauhirihima karena krono murnine bahane nakden atau emas perak. Jadi macam yang kedua adalah air yang suci mensucikan tapi makruh, yaitu air yang panas terkena panas matahari, air musakhon atau air musammas ya. Dan kemakruhan air musakhon, air musammas ini hanya terdapat pada negara yang panas, negara yang umumnya punya cuaca yang panas ya, seperti di Timur Tengah, Mesir gitu ya. Kalau di Indonesia mungkin tidak ada masa panas ya, panas yang berlebihan. Artinya musimnya itu imbang antara panas dan dingin. Dan juga kemakruhan itu selain di negara yang panas, di tempat wadah yang tercetak, kecuali cetakan dari emas perak ya. Nah, di wadah yang dibuat dari besi misalkan ya. Kalau dibuatnya dari emas perak maka tidak makruh ya, maka tidak makruh. Kenapa? Karena sifai jauharihima, karena murninya bahan emas dan perak. Wa idza baruda lan ing dalem nalikane adem apa musammas zalat jabe idza zalat maka ilang apa al-karahatu kemakruhannya. Ketika sudah dingin lagi maka sudah hilang makruhnya. Wa idza baruda dalam nalikane adem apa musammas jabe idza zalat maka ilang apa al-karahatu kemakruhane. Waqtarolan milih sapa sing milih An-Nawawi Imam Nawawi milih adamal karahati ing ora ana kemakruhan, ing ora ana kemakruhan mutlakon kelawan mutlak. Waqtarolan milih sapa An-Nawawi Imam Nawawi adamal karahati ing ora ana kemakruhan mutlakon kelawan mutlak. Nah, menurut Imam Nawawi malah tidak makruh sama sekali ya, tidak memilih untuk tidak makruh pada musammas ya. Wa yakrahu lan den makruhaken aidon halemali apa sing den makruhaken sadidus sukhunati banyu kang banget panase wal burudati lan banyu kang banget ademe ya. Dimakruhkan kembali ada air yang dimakruhkan, yaitu air yang sangat panas ataupun sangat dingin. Itu juga makruh jika digunakan untuk berwudu atau mandi. Wal kismu utawi dunduman sifat al kismu asali sukang nomor telu iku tohirun banyu kang suci finafsihi ing dalam awak dheweke tohir. Sifat tohirun wairu mutohirin kang ora nyuciaken li ghairihi maring liyane tohir. Wa huwa utawi tohir wairu mutohir suci tapi tidak mensucikan iku alma banyu sifate alma al mustakmalu kang wis den go fi raf'i hadasin ing dalam ngilangi hadas wa au izalati najasin utawa ngilangi najis. Jadi pembagian air yang ketiga adalah air yang suci tapi tidak bisa mensucikan. Yang pertama dari air yang suci tidak mensucikan adalah air mustakmal. Nanti yang kedua air mutaghayyir. Yang pertama adalah air mustakmal, air yang telah dipakai apa? Dipakai menghilangkan hadas atau menghilangkan najis. Berarti kalau menghilangkan hadas berarti untuk wudhu atau mandi, menghilangkan najis berarti menyiram najis. Air yang mustakmal telah dipakai menghilangkan najis atau hadas itu menjadi tohir ghairu mutahhir. Itu kalau apa? Illam yataghayyar lamun ora owah apa maul mustakmal walam yazid lan ora tambah apa wasnuhu timbangane maul mustakmal, ora tambah ba'dang fi solihi ing dalam sakwise pisah maul mustakmal amma saking barang saking perkara semakana kang ono apa ma iku ba'dat tibarima ing dalam sakwise milang-milang perkara sema yatasyarrabuhu kang resep hu ing ma apa sing resep al maghzulu perkara kang den basuh minal ma'i nyatane banyu. Air yang mustakmal setelah dipakai menghilangkan hadas atau najis akan menjadi air yang suci tidak mensucikan kalau tidak berubah. Syarat yang pertama kalau tidak berubah.
Jadi kalau berubah salah satu sifatnya, baunya berubah atau rasanya berubah atau warnanya berubah, maka bukan tohir mutahhir lagi, bisa jadi mutanajis. Yang kedua, syaratnya tidak bertambah timbangannya. Berarti kalau bertambah timbangannya tidak tohir ghairu mutahhir lagi, tapi bisa jadi mutanajis. Tidak tambah timbangannya setelah dipisah dari sesuatu, setelah menghitung atau menghitung-hitung sesuatu yang meresap pada sesuatu yang dibasuh. Misalkan contohnya orang menghilangkan najis di baju dengan 1 ember ya. Caranya 1 ember itu disiramkan ke baju itu, tapi di bawah dikasih ember lagi untuk menampung air itu. Nah, misalkan dikira-kirakan yang meresap ke baju airnya adalah 1/2 ember, maka harusnya yang di ember bawah itu masih ada 1/2 ember. Kalau dikira-kirakan yang meresap 1/2 ember, ternyata yang di bawah itu lebih dari setengah, misalkan lebih sedikit lah ya, maka itu berarti dia bertambah timbangannya, maka kemungkinan bertambahnya itu ada najisnya, maka tidak suci, tidak mensucikan, tapi bisa jadi mutanajis kalau sampai bertambah. Tapi kalau tidak bertambah atau malah berkurang, maka itu tergolong air yang tohir ghairu mutahhir, suci tidak mensucikan. Wal mutaghayyiru lan banyu kang wis owah, wal mutaghayyiru lan banyu kang owah. Jadi air yang suci tidak mensucikan bisa berasal dari air mustakmal dan juga air yang telah berubah salah satu sifatnya. Wal mutaghayyiru lan banyu kang owah, ai wa min hadzal qismi lan tegese lan iku setengah saking iki pembagian iki dunduman alma'u utawi ulang suli ai wa min hadzal qismi tegese lan iku saking iki pembagian, berarti pembagian yang ketiga tohir ghairu mutahhir, al-ma'u utai banyu sifat al-ma'u al-mutaghayyiru kang owah, opo sing owah ahadu ausofihi salah suwijine sifat-sifate banyu, air yang telah berubah salah satu sifatnya, baik warnanya, baunya, rasanya, maka air itu menjadi suci tidak mensucikan. Contoh ya, air tercampur kopi, berarti airnya sifatnya berubah, jadi rasanya kopi, baunya kopi kan. Maka menjadi kopi itu air yang suci tidak bisa mensucikan. Air yang telah berubah salah satu sifatnya bima dengan sesuatu. Bima kelawan perkara, si ai bisain tegese kelawan perkara. Si silaima kholatohu kang nyampuri opo ma hu ing alma, kholatahu kang nyampuri opo ma hu terhadap air, minat tohiroti nyatane pira-pira perkara kang suci. Taghayyuran kelawan owah, sifat taghayyuran yamnau kang bisa nyegah opo taghayyur, opo perubahan mencegah itla kosmil ma'i ing kemutlakane jeneng banyu. Taghayyuran kelawan owah, sifat taghayyuran yamnau kang bisa nyegah apa taghayyur itla kosmil mai ing kemutlakane jeneng banyu, alaihi ngatasé alma, alaihi ingatase alma. Jadi air yang tercampur sesuatu yang suci, misalkan tadi kopi kan suci mencampur air, maka dan kalau dia berubah maka namanya air suci tidak mensucikan. Fa innahu mongko temen setuhune ma alma atau air ikut tohirun suci, sifat tohirun ghairu mutahhir tohurin kang ora nyucikaken. Hisian iku ketinggal, hisian ikut ketinggal kana ono opo at-taghayyuru perubahane, au takdirian utawa kira-kira, walaupun perubahannya terlihat atau tidak terlihat, tetap menjadi air yang suci tidak mensucikan. Contohnya ka'anih talato, kaya yen to nyampuri
bil ma'i kelawan banyu apa sing nyampuri ma perkara sema yuwafiquhu kang nyocoki apa ma hu ing banyu apa utawa alma sema yuwafiquhu kang nyampuri apa ma hu ing alma fi sifatihi ing dalam sifat-sifate alma kama il warodi kaya banyu mawar sifate warod al munqati'ir raihati kang wis ilang ambune sifate ma il warodi al munqati'ir raihati kang wis ilang ambune baik perubahannya dikira-kirakan atau perubahan yang terlihat. Contoh perubahan yang dikira-kirakan ini seperti air tercampur sesuatu yang sifatnya sama seperti air mawar. Air tercampur air mawar yang sudah hilang baunya itu kan seolah-olah tidak terlihat perubahannya, tapi sejatinya berubah. Maka itu tergolong air yang suci tidak mensucikan karena telah berubah walaupun perubahannya tidak terlihat. Wama ilmustakmali lan koyo kecampur banyu mustakmal. Begitu juga air yang suci mensucikan tercampur dengan air mustakmal itu juga bisa menjadikan air itu mustakmal. Nah, jadi menular. Kalau memang air yang mustakmal itu banyak mencampuri air, satu ember air bersih suci mensucikan dicampur dengan air mustakmal satu ember, maka ikut mustakmal lagi ya. Jadi mencampur ya, tercampur. Tapi walaupun tidak ada perubahan seolah-olah ya, tapi itu tercampur dengan air yang mustakmal. Kecuali nanti dicampur lagi sampai 2 kula lebih, maka air mustakmal kalau sudah 2 kula menjadi suci mensucikan ya. Ini kan kasusnya kalau sedikit ya, satu ember dengan satu ember kecil gitu. Fa'ilam yamna, fa'ilam yana mongko lamun ora nyegah apa perubahan apa taghyir ini. Tadi kan air yang tercampur dengan sesuatu yang suci dan sampai berubah, yang perubahannya bisa sampai menghilangkan kemutlakan nama air itu menjadi air tidak mutlak lah. Nah, perubahan yang sampai menghilangkan kemutlakan nama air. Lah kalau perubahannya tidak sampai menghilangkan kemutlakan nama air, artinya perubahannya cuma sedikit, bagaimana? Fa'ilam yamna mongko lamun ora nyegah apa taghyir itlaq qasmil ma'i ing kemutlakane jeneng banyu alaihi ing atase alma gambarane perubahan sing ora tekan mencegah atau menghilangkan kemutlakan nama air biangkana kelawan yen to ono apa taghayyuruhu owahema biangkana kelawan yen to ono apa taghayyuruhu owahema bitohiri kelawan kecampur perkara kang suci iku yasiron setitik. Nah, gambarannya perubahan yang tidak sampai menghilangkan kemutlakan air itu perubahan yang sedikit. Ya, sedikit nggak apa-apa. Au bima utawa kelawan perkara sema yuwafiqu kang nyocoki apa ma alma ing banyu. Au bima utawa perubahan kelawan perkara sema yuwafiqu kang nyocoki apa ma alma'a ing banyu fi sifate ing dalam sifate ma wa quddirolan dan kira-kirakan apa ma iku dikira-kirakan mukhalifan halnya wa quddirolan dan kira-kirakan apa ma mukhalifan hale nulayani utawa bedani walam yughayyirhu lan orang waih apa ma hu ing alma walam yughayyirhu lan orang waih apa ma hu ing alma fala yaslubu mongko ora ilang apa tahuriyatuhu sifat kesuciane alma wa huwa utai alma iku mutahhirun asih diarani air kang nyucikaken li ghairihi maring liyane tohir. Nah, tadi kan kalau kecampuran dengan yang suci tapi perubahannya hanya sedikit maka tidak berpengaruh ya, artinya masih tetap suci mensucikan. Tapi kalau kecampuran sesuatu yang nyocoki, sifatnya cocok dan dikira berbeda dan juga tidak sampai merubah, itu juga tidak membuat air tersebut tidak mensucikannya, masih suci mensucikan. Yang bisa
membuat air itu suci tidak mensucikan adalah perubahan yang sampai menghilangkan kemutlakan nama air. Kalau perubahannya tidak sampai menghilangkan kemutlakan nama air, seperti perubahan sedikit atau perubahan yang mencocoki sifatnya tapi tidak sampai merubah, atau kecampuran sesuatu yang mencocoki tapi tidak sampai merubah, maka masih tetap suci mensucikan. Waqtaroza biqaulihi kholatahu. Waqtaroza lan jaba'akan, mengecualikan sapa musonif biqaulihi kelawan pengendikane musonif. Rupane kol kholatahu dawuh kholatahu. Mengecualikan ngane tohiri saking perkara kang suci, sifatnya tohiri al mujawiri kang nanggani lahu maring tohir. Dikecualikan dari kata mencampuri. Tadi kan air akan menjadi suci tidak mensucikan kalau tercampuri sesuatu yang suci dan berubah. Nah, sekarang tidak mencampuri, hanya mendampingi saja, mujawir. Wakhtarojalan jaba akan sapa musannif biqaulihi kelawan penghentikan musannif, rupane qol kholatahu dawuh kholatahu. Jabakan ane tohiri saking perkara kang suci, sifat tohir al mujawiri kang nanggani lahu maring alma. Fainahu mongko temusne alma iku bakin tesi tetep ala tohuriyatihi ing atase sifat kesuciane alma. Walau kana senajan ono apa at-taghayyur perubahane iku kasiron akeh. Nah, kalau ini kasusnya mujawir bukan mukholid. Kalau mukholid tadi kan mencampuri ya. Kalau mujawir ini hanya bertetanggaan saja, berdampingan saja. Kalau air berdampingan dengan sesuatu, walaupun terjadi perubahan, maka air itu masih tetap suci mensucikan, tidak berpengaruh artinya. Wakadalan iku kaya mengkono mujawir al perubahan disebabkan oleh mujawir. Wakadalan iku perubahan sebab mujawir al mutaghayyir utai banyu kang owah bimukholitin kelawan perkara kang nyampuri sifate mukholid la yustaghna kang la yastaghni kang ora sumugih opo alma ubanyu anhu saking mukholid. Ulang sulih. Wakadalan iku kaya mengkono perubahan mujawir al mutaghayyiru utai banyu kang owah bimukholitin kelawan perkara kang nyampuri sifate mukholid la yastaghni kang ora sumugih opo alma ubanyu anhu saking mukholid. Nah, dikecualikan juga, ini pengecualian kedua. Tadi kan pengecualian pertama mujawir ini tidak berpengaruh ya, walaupun dapat merubah dengan perubahan yang banyak. Tapi karena mujawir bukan mukholid. Nah, ini pengecualian kedua juga mukholid. Sebenarnya mukholid, tapi mukholid yang la yastaghni al-ma'wanhu. Mukholid yang air itu tidak bisa dipisahkan darinya. Seperti tanah ya, air itu kan selalu berdampingan, selalu ada tanah ya. Ya, kalau di sungai ya, ada tanah itu biasanya sulit dilepas dari atau lumut di sini ya. Lumut contohnya, lumut juga sama. Nah, kalau berubahnya sebab tanah atau sebab lumut, walaupun berubah, maka itu masih tetap suci mensucikan. Wakadalan iku kaya mengkono perubahan sebab mujawir al mutaghayyir utawi banyu kang owah bimukholitin kelawan perkara kang nyampuri sifate mukholid la yastaghni kang ora owah kang ora sumugi la yastaghni kang ora sumugi apa alma banyu anhu saking mukholid. Contohnya katin kok seperti tin atau tanah ya. Tanah walaupun air berubah sebab tanah maka tidak berpengaruh, masih suci mensucikan, seperti air sungai yang keruh. Watokhlabin lan ganggang, campur air kecampur ganggang lumut, maka walaupun berubah tidak berpengaruh, tetap suci mensucikan. Wamalan kecampur perkara sima fi maqrihi kang tetep ing dalan gong liwate gong tetep ema wa mamarihi lan gon liwate ma atau banyu. Wamalan wamalan kaya dene perkara aikama. Wamalan kaya dene perkara sema fi maqrihi ing dalem gon tetepe ma wa mamarihi lan gon liwate ma, atau tercampur sesuatu yang untuk menetap nyaman dan untuk
lewatnya air, tempat untuk menetapnya air dan tempat untuk lewatnya air. Kecampur sesuatu itu juga tidak berpengaruh karena itu adalah mukhalid yang la yastaghni al-ma'u anhu. Air yang sesuatu yang nyampuri tapi yang air itu tidak bisa lepas darinya. Pada umumnya air itu selalu bersinggungan dengan sesuatu itu. Maka walaupun itu bisa merubah, air itu tetap suci, mensucikan. Wal mutaghayyiru lan banyu wal mutaghayyiru utawi. Nah, ini tambahannya. Wal mutaghayyiru utawi banyu kang owah bitulil muksi kelawan suwene meneng iku fa innahu mongko temen suhune mutaghayyir bitulil muksi iku tahurun isi tetap suci, mensucikan. Wal mutaghayyiru utawi banyu kang owah bitulil muksi kelawan suwene meneng tidak mengalir iku fa innahu mongko temene mutaghayyir bitul muksi iku tahurun masih tetap suci, mensucikan. Air yang berubah salah satu sifatnya sebab diam yang lama, tidak mengalir, seperti danau. Kalau sampai berubah salah satu sifatnya rasa, bau, warna, maka itu masih tetap suci, mensucikan. Wal qismu utawi dunduman sifatnya al qismu arabi ukang nor papat iku maun banyu sifate maun najisun kang najis ai mutanajisun tegese banyu kang kena najis wa huwa utai mutanajis iku kismani ana rong dunduman ahaduhuma utawi salah suwijine saking kismane iku qalilun banyu kang sedidik wa huwa utai banyu sedidik kang mutanajis iku alladhi banyu silah alladhi halat kang nyampur fihi ing dalem alladhi opo sing nyampur najasatun najis taghayyara baik berubah opo alma amla utawa ora berubah taghayyara baik berubah opo alma amla utawa ora berubah. Bagian yang nomor 4 adalah air najis, maksudnya air yang terkena najis. Air yang mutanajis itu bisa berasal dari dua hal. Yang pertama adalah air yang sedikit yang telah tercampuri najis, baik berubah atau tidak berubah, maka langsung menjadi mutanajis. Wa huwa utai qalil aiwal halu tegese keadaane iku anau temusne qalil iku maun banyu dunal kulatani kang kurang saka rong kulah Air yang sedikit itu adalah air yang kurang dari 2 kula. Wa yustasna lan den jabaaken min hadal kismi saking iki dunduman. Apa sing den jabaaken almaitatu padang. Wa yustasna lan den jabaaken min hadal kismi saking iki dunduman apa sing den jabaaken almaitatu padang. Allati yaumaitah silah allati ladama kang ora ono getih iku mujud laha kadwe maitah sifate mujud sailun kang mili enda qotliha ing dalem nalikane mateni maitah ausaku udin utawa nyigar anggota minha saking maitah kadubabi kaya dene laler. Apa sing den jabakan almaitatu padang allati yaumaitah sile allati ladama kang ora ono getih iku mujud laha kadwe metah sifate mujud sailun kang mili inda qadliha ing dalem nalikane mateni maitah au sakku udwin utawa nyigar anggota minha saking maitah contone kadubabi kaya dene laler ilam tutrah ing dalem lamun ora den cemplungaken opo maitah fihi ing dalem alma fi ing dalem banyu walam tughayyir lan ora ngowaih opo maitah hu ing banyu hu ing alma walam tughayyir lan ora ngowaih opo maitah hu ing alma banyu. Dikecualikan dari pembagian yang 4 ini. Tadi pembagian yang 4 adalah air yang mutanajis, yaitu dari air yang sedikit ketika terkena najis baik berubah atau tidak berubah maka langsung mutanajis. Tapi dikecualikan dari bangkai atau najis ya. Najis itu yaitu bangkai hewan yang tidak mengalir darahnya ketika dipotong atau dibelah bagian tubuhnya tidak mengalir darahnya
seperti lalat, itu kalau air sedikit kecampuran lalat belum tentu langsung najis. Padahal tadi kaidahnya air yang mutanajis itu kalau yang dari air sedikit ketika tercampur najis baik berubah atau tidak berubah maka menjadi mutanajis. Tapi ketika termasuki bangkai yang tidak mengalir darahnya ketika disigar seperti lalat itu belum tentu. Nah, akan najis kalau tidak memenuhi dua syarat ini ya. Ilam tudrah yang pertama ketika dimasukkan dengan sengaja. Nah, maka kalau dimasukkan dengan sengaja ya jadi mutanajis. Tapi kalau tidak maka tidak. Terus tidak merubah, tidak dicemplungkan, tidak merubah salah satu sifatnya. Berarti kalau merubah mungkin banyak lalatnya ya. Lalat tidak dimasukkan, masuk sendiri tapi karena banyak sampai airnya berubah, maka ya nanti menjadi mutanajis. Tapi kalau tidak dicemplungkan dengan sengaja dan juga tidak merubah, maka tidak menjadi mutanajis. Walaupun terkena najis batang, tapi batang yang la damalaha sailun inda qatliha. Wakadalan iku kaya mengkono metah alitiladama laha sailun. An-najasatu utawi najis alatiyo najasah silalatila yudrikuha at-tarfu la yudrikuha kang ora bisa nemu akan ha ing najasa apa at-tarfu peninggal. Dan juga ini dikecualikan najis yang tidak bisa dilihat oleh mata. Kira-kira misalkan cipratan air kencing kayak perasaan kita nyiprat tapi tidak bisa dilihat oleh mata cipratannya. Karena mungkin sangat kecil atau ya sangat kecil jadi tidak bisa dilihat oleh mata tapi seperti ada feelingnya berat. Nah, tapi itu perasaan ya. Maka kalau najisnya yang sangat kecil sampai tidak bisa dilihat oleh mata maka itu juga menjadi pengecualian, maka tidak bisa menajiskan ya, tetap suci mensucikan. Kecuali kalau nyata-nyata dilihat oleh mata ternyata nyepret ya, terlihat maka itu najis. Fakulun mongko utawi saben-saben min huma saking maitah ladama lahasa ilah dan an-najasatu allati la yudrikuha at-tarfu itu layu najisu ora bisa najisaken apa kulun alma'i ing perkara kang cuer kang cair. Fakulun mongko utawi saben-saben min huma saking karone metah ladamalah sailun dan ma'an najasah alati la yudrikuha atorfu iku layu najisu ora bisa najisaken apa kulun alma'iha ing perkara kang cair. Istasna lan den jaba akan aidon halemali apa sing den jaba akan suarun piro-piro contoh sifatnya suarun madkuratun kang den sebutaken kang den tutur fil mabsutati ing dalam kitab kang jembar penjelasane. Wa istasna dan dikecualikan wa istasna dan jaba akan aidon halemali apa sing den jaba akan suarun piro-piro contoh sifatnya suarun madkuratun kang den tutur fil mabsutati ing dalam kitab kang jembar penjelasane. Dikecualikan lagi masih banyak pengecualian yang disebutkan di kitab-kitab yang lebih panjang lagi. Wa asaro lil kismi asani minal kismi ar-rabi'i. Wa asaro lan awe isaro sapa Mbah Musonef lil kismi maring pembagian maring dunduman. Wa asaro lan awe isaro sapa Mbah Musonef lil kismi maring pembagian sifat el kismi asani kang nomor pindho minal kismi saking pembagian saking dunduman sifat al kismi ar-rabi'i kang nomor 4 bikaulih kelan pengendikan Musonef rupane kol au kana kasiran kullataini fa aksara fataghayyara. Rupane kol au kana utawa ana apa banyu iku kasiron akeh kullataini ya rong kula. Au kana utawa ana apa banyune iku kasiron akeh kullataini ya iku rong kila fa aksara haleluwi akeh. Fataghayyara nuli dadi owah apa banyune banyu kasir yasiron kelawan setitik au kasiron utawa kelawan akeh.
Macam kedua dari pembagian yang keempat, yaitu air yang mutanajis yang kedua, itu berasal dari air yang banyak atau air yang 2 kulah atau lebih. Tapi kalau airnya sampai berubah salah satu sifatnya, baunya, rasanya, atau warnanya. Baik perubahannya sedikit atau banyak, kalau sampai berubah, maka air yang banyak itu menjadi mutanajis. Wal kulatani utawi rong kulah iku khamsumi atiritlin 500 ritel. Wal kulatani utawi rong kulah iku khamsumi atiritlin 500 ritel. Sifat rilin ba'dadiyin kang bangsa ba'dad, ritel bangsa ba'dad. Apane takriban kira-kirane fil asahi miturut kaul kang sahih. Fil asahi miturut kaul kang sahih. Fihima ing dalem anane kullataini khamsatu mi'ati ritlin. Wal kulatani utawi rongkulah. Rongkulah itu seberapa? Iku khamsatu mi'ati ritlin 500 ritel. Sifat ritlin ba'dadin kang bangsa ba'dan apane takriban kira-kirane fil asahi meturut pendapat kang luwih sahih. Fihima ing dalam anane kulatani khamsatu mi'ati ritlin. Waritlu utawi ritel sifat ritlu al ba'dadi kang bangsa ba'dadi indan Nawawi menurut Imam Nawawi iku mi'atun 100 wasamaniyatun lan walu wa isruna lan 20 apane dirhaman wa arba'atu asba'i dirhamin lan 4/7 dirham. Waritlu utawi ritel al sifat ritel al ba'dadi kang bangsa ba'dadi inda Nawawi menurut Imam Nawawi iku mi'atun 100 wasamaniyatun dan walu wa isruna lan 20 apane dirhame wa arba'atu asba'i dirhamin lan 4/7 dirham. Jadi tadi 2 kula itu adalah 500 ritel ya menurut hitungan bangsa Baghdad 500 ritel. Nah, 1 ritel menurut Imam Nawawi adalah 128 dirham lebih 4/7 dirham. Itu 1 ritel. Berarti 128 lebih 4/7 dirham dikali 500 ya. Karena ini 500 liter 2 kula. Atau kalau dikonversikan di liter di Indonesia sekitar 270 liter. 270 liter itu sama dengan 2 kulah atau lebih. Watarokalan ninggal sopo al musannifu musanif, ninggal tidak membahas. Watarokalan ninggal tidak membahas sopo al musanif ninggal kisman ing dunduman sifatnya kisman khomisan kang nomor 5. Wa huwa utai kisman khomisan iku al ma'u banyu sifatnya al ma'u al mutahhiru kang nyuciaken. Sifatnya al ma'u al haram kang haram. Al ma'u banyu sifatnya al ma'u al mutahhiru kang nyuciaken al haram kang haram. Musannif tidak membahas pembagian yang kelima, seterusnya ada yang kelima yaitu air yang mensucikan tapi haram. Contohnya kal wudu kaya dene wudu oleh wudu bimain kelawan banyu sifatnya main maghsubin kang den ghazab. Sifatnya main maghsubin kang den ghazab au musabbalin utawa banyu kang den cawisaken disurbi kaduwe nginum. Wataro ninggal sapa al musannifu musannif kisman ing dunduman sifatnya kisman khomisan kang nomor 5. Wa huwa ta kisman khomisan iku al ma'u banyu sifatnya al ma'u al mutahhiru kang nyuciaken al haramu kang haram. Al wudu kaya dene wudu bimain kelawan banyu sifatnya main maghzubin kang den ghazab au musabbalin utawa banyu kang den cawisaken disurbi kaduwe nginum. Bagian yang kelima adalah air yang suci mensucikan tapi haram digunakannya. Contohnya seperti wudhu dengan air ghazab ya, air wudhu di rumah tetangga atau di keran tetangga tapi tidak bilang dan tetangga sebenarnya belum bilang menghibahkan itu. Nah, maka itu ghazab namanya ya. Memakai barang orang lain tidak bilang, itu ghazab. Nah, maka wudhunya sah tapi haram. Atau juga wudhu dengan air yang disediakan untuk minum. Sebenarnya ini air untuk minum tapi dia pakai untuk
wudhu ya. Jadi itu termasuk wudhunya sah tapi haram. Tapi yang seperti ini memang ini khusus untuk minum ya. Khusus untuk minum ini tuh tergantung yang menyediakan siapa. Misalkan memang ini khusus air untuk minum, tidak boleh sama yang punya, tidak boleh untuk yang lain. Maka kalau untuk wudhu haram karena itu khusus untuk minum ya. Ini wudhunya sah tapi perbuatannya haram karena memakai air yang tidak semestinya. Air maghsub kan dia bukan punyanya, atau air yang disediakan untuk minum kan harusnya untuk minum malah untuk wudhu. Wallahu a'lam bishawab. Alhamdulillah kita sudah selesai di bab toharoh, dan insya Allah kita lanjut di fasal yang selanjutnya, di video yang selanjutnya. Terima kasih atas perhatiannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.